Oleme Pärnu Issanda muutmise kirikus. See sai valmis 1904. aastal. Ehitama hakati 1902. aasta septembris ja 4. aasta oktoobris oli ta valmis. Ametlik algus, kus määrati oma teenijaskond, see oli 1. jaanuar 1905, nii et sellest päevast on siin kirikus olnud siis regulaarsed teenistused ka nõukogude ajal. Aga enne selle kiriku valmimist kogunes Eesti inimesi teise siis kirikusse, Vene kirikusse, mis siin Pärnus on, ja Katariina kirikusse. Ja eestlaste kogukond kasvas nii suureks, et seal ei olnud enam hea koos olla. Ja niimoodi Mihkel Suigussaar, selle kiriku ehitamise initsiaator, korraldas siis asja nõnda, et siia eestlaste jaoks kingiti maatükk ja sai see kirik valmis. Ja katedraal kirikuks sai tema 2009. aastal, kui meile piiskopid pühitseti siia piirkonda, piiskop Aleksander. Ja sellele kirikule siis nimeks Issanda muutmise kirik siis selle sündmuse auks, kui Jeesus oma 3 õpilasega läks Taabori mäele palvetama ja seal, nagu evangeeliumis öeldakse, teda muudeti nii, et nagu läks hiilgama ja rõivad hiilgavalt valgeks. Ja selle sündmuse mälestuseks on meil siis templipüha 6. augustil. Kiriku ikonostaas kujusein on tegelikult standardne, nii nagu tsaaririigis on neid teisigi, aga meie jaoks on ta loomulikult väärtuslik ja armas. Nagu ikka keskustel või kuninglikustel on 4 evangelisti ja Neitse Maria rõõmukuulutamise sündmus, kui peaengel Gabriel andis teada, et temal tuleb Jumala poeg ilmale tuua. Ja kahel pool on need peamised ikoonid, paremal Jeesus ja vasakul tema ema Maria väikese Jeesusega. Edasi kahele poole külgustel on peaenglid, Gabriel ja Rafael. Ja nagu ikka paremal pool on kiriku nime ikoon, see on siis Issanda muutmise ikoon. Ja vasakul lõpetab rea esikutsutu apostel Andreas. Tema isikupäraseks tunnuseks on see ükskujuline rist. Ja ikonostaasi lõpetab üleval rist, selle all on Issanda taevasse minemise sündmuse kujutis, all Neitse Maria sünni ikoon ja Jeesuse sünni ikoon. Nii et iseenesest väga keeruline see kujusein ei ole. Ka seintel on maalingud, mida igas kirikus ei ole, need valmisid 1934. aastal. See paistis olevat suurem kiriku kaunistamise aasta. Ka altaris, altarimaal suur valmis sellel aastal. Kirikut on küllalt palju remonditud, aga praegu ta on suhteliselt heas seisus. Paraku siin selle ümbruse kaevetööd ja ka vahepeal suur bussiliiklus on põhjustanud
ilmselt pinnas vibratsioone, nii et kirik kergelt vajub. See on meie selle kiriku mure. Õigusrahva jaoks on üsna oluline ka elav tuli. Enamasti kõikide ikoonide pühakujude ees põlevad teenistuste ajal, aga mõnel pool ju ka väljaspool teenistusi õlilambid. Elav tuli sümboliseerib elavat palvet, südame soojust, millega pöördutakse taevaste abiliste juurde ja Jumala poole. Üks tähtsamaid kiriku tegelasi on püha Nikolaus või Nikolai imetegija. Tema poole pöördutakse nii oma muredega, kui ka siis, kui hakatakse reisile minema. Teda võetakse ka reisijate kaitseks. Siin on puldi peal tervendaja Panteleimoni. Pühakuju, ka see on inimestele tähtis, sest haigusi on ju palju. Ja kui endal või lähedastel on parasse kui raske aeg, siis ka siin seistakse ja palvetatakse. Seal on veel Magdala Maria või Maria Magdalena pühakuju. Tema kohta öeldakse, et tema oli esimene, kes Jeesuse surnust ülestõusmisest rääkis. Ka teda austatakse tublisti. Ja muidugi oluline on meie ristilöödu, kui tema ees seistakse oma kõige suuremate muredega või ka põlvitatakse. Ja nii see õigeusu kiriku elu siis käib. Tullakse teinekord rõõmudega, aga tavaliselt ikka rohkem muredega Jumala kotta. Mina nimetan seda kohta jõujaamaks, et siin me saame oma hingejõudu ja ka ihutervist kosutada ühises palves. Ja selle kohta võiks ju lisada selle Jeesuse ütluse, kui kaks või kolm on ühel meelel koos tema nimes. Kui tema nimel kokku tulnud, siis on ka tema nende seas ja täidab nende palved. Nii et üks meel ja koos olemine on tähtis. Seinamaalingud kujutavad endast jälle muidugi neid vaimulike sündmusi, mis kirikurahval tähtsad on, aga on ka lihtsalt, nagu öelda, ornamentaalsed kaunistused. Need seeravid on Jumala teenijate niisugune koondkujutis, kuue tiivalised, kelle kohta vanas testamentis on kirjeldus, et kahega lendavad ja ülejäänd on katmiseks. Siin on veel üks oluline teenistuslik objekt. Teda võib nimetada kirstuks, aga tegelikult ta on surilina, Kristuse surilina siis alus. Ta on suurema osa aastast katte all, tuleb suure paastu ajal välja tuua ja nimelt siis suurel reedel, kui me pühitseme Jeesuse ristilöömist ja siis sellele varsti järgneb ülestõusmine. Ja et see ristilöödu kujutis on maalitud kangale ja temaga käiakse ka, kui issanda ihuga ristikäigul ümber kiriku ja siis tuuakse kiriku keskele kummardamiseks. Miks on inimesele vaja Jumalate kirikut? Meil siin Eestis öeldakse, et rahvas on uskmatu, täpsustatakse, et ta on kiriku kauge, aga
uskused on rohkem kui küll. Ja paistab, et usk on üks paljudest annetest, mis inimesel on olemas. Ta on lihtsalt antud. Ja see, et ka Jumala usk on olemas, seda tunnistavad tõesti ka paljud inimesed, kes Jumalat väidavad mitte uskuvat, et aga midagi kõrgemat, midagi erilist jõudu, mida tuleb arvestada, on siiski olemas. Nii et kuskil vaistu või intuitsiooni tasemel lihtsalt see elab meie sees. Ja kuidas ära tuntakse nimelt tee kirikusse, no see on salatus. Me teame, et Eestis on hulga erinevaid usutunnistusi ja usutraditsioone. Õigeusk on nende seas siis üks, kõige vanem, algus, juured. Aga asja tuum uskuda abisse, mis tuleb nähtamatult, millele võib alati loota. See paistab inimesel olevat omane ja loomulikult ka vajalik püsimiseks ja elamiseks.